Saudason Black Family, Black Power. Oji nu ta kontra más un bês ku más un super ómi, más un afrikanu, un ómi di Núbia. Oji nu sta li na Prainha, lokalizason izatamenti na Praia, Santiagu, ilha di Kau Verdi, na kosta osidental di Áfrika, na planeta Terra. Nu sta ben aprizenta nhos ivoluson di un jóven más konxedu pa Soldier ô Wilson. Un stória di superason, más un stória di rukuperason. Un jóven ki kria na marjinalidadi, oji en dia un ómi transformadu ku família. Nhos ta atxa-l sénpri na prainha, xintadu na se trabadju. Oji el é un enprendedor. El ta uza se metodolojia di produzi bijuterias li. El ta faze trabadju ku se mô, tudu inspirason di se trabadju di sforsu própriu pa el kria, pa el ganha se dia-a-dia di un fórma onéstu, pamodi el mê promete se kabésa nunka más el ka ta kadia. Li na prainha, pértu di linha di agu, nton nhos djobe-l, nhos buska-l. Nu da-l tudu suporti kel ki nu pode, nu djuda kunpanheru, nu djuda nos kumunidadi. Kel-li ki é forma di djuda nos país i djuda nos guvérnu. Nu ta ben obi un stória tremendu, un stória inkrível, más un revelason, más un spritu afrikanu, más un spritu di Núbia ta ben konta stória. Nu ten ki persebe ma tudu ivoluson ta ben di nos vida désdi kriansa. Kuzê ki nu sta odja oji é un jóven ki ivolui na meiu di txeu tribulason. Un jóven ki oji é kalmu, má na se pasadu el ka tevi priviléjiu i vantaji mésmu pa el ten un vida di kalma, trankuilidadi i inspirason ku el. Nton, tudu ki nu sta ta odja li é verdadis, kultura íntimu di interior di korason di un jóven pa se povu i ta ben traze ku tudu onestidadi, tudu frónta. El ta ben konta-nu pa inspira kada un pa un vida midjór. Benvindu, benvindu más un bês nos povu, benvindu Hotep, saudason. Nu sta li más un bês pa más un episódiu, kel-li é terseru revelason. Revelason, sima nu ta fla sénpri, é stórias di inspirason, stória di superason, ilevason, transformason. Pesoas ki dja pasa pa diferentis fazi di vida, dja txiga nun nível di maturidadi. Nton nu ta traze ses stória pa inspira kada un ki sta pasa mumentus di difikuldadi ô di dúvida. Nton pa nu é ki lison ki ki mumentus nu ta uza na kada un di kes konversas li ki é ilevason pa inspira. Oji nu tene li, nu sta na praia, mésmu na lokalizason Prainha, nu tene li nos irmon, kamarada, Mo ku kre pa es konxe-u? E Wilson. So Wilson ka ten tudu algen ten Wilson nominhu. Soldier. Wilson Soldier, Real Soldier. Wilson Real Soldier. Di undi ki ben kel nomi la Real Soldier? Kel nomi la ben na dentu di kadia. E ben dentu di kadia? Ah, ok. I kual ki é signifikadu di Real Soldier? Real Soldier ta signifika umanu verdaderu ki sta prontu pa da mon kalker óra, prontu pa luta. Umanu verdaderu. Bon, sima nhos ta xinti, nu sta na, sima nu fla sénpri, nos enkontru é na lugaris natural. Ali, sima nhos odja na inísiu, é li ki Wilson ta trabadja, é li ki Soldier ta trabadja. Nton, li na Prainha mésmu ki el ta faze se business, pur isu nu sta li. Nhos ta odja bentu na mar i sima nu ta fla senpri, nos konversa é na lugar realmenti undi ki nu ta sta situadu pa traze kel realeza i realidadi di nos dia-dia kotidianu. Nton nu ta spera ma nhos ka ta inkomoda kel kuza ku bentu pamodi é strutura mesmu, xan vira propi pa nos ta proteje un kuzinha, mas é si ki nu ta bai. I sima bu fla. Real Soldier bu panha-l la na kadia? Sim. Uau! Nton, antis sima nos tudu revelason, nu ten ki splika, nu ta konta stória modi ki nu ba txiga na kadia. Sim. Pamodi ki nu ba txiga na kadia. Modi ki foi bu infánsia? Bu ta lenbra? Sénpri nu ta pergunta na pamodi lójika di nos konversa mésmu é diskubri pamodi ki nu ta faze kuzas ki nu ta faze, pamodi ki dja nu. Ben para undi ki nu para, ô pamodi ki nu ba para na kadia, refletindu na nos pasadu, nos infansia, ki txeu bês pesoas ten tendénsia na txoma-nu, klasifika-nu komu, dja sabe, bandidu e thugs, má poku sta dispostu a konxe kel jornada, pamodi ningen ka nase bandidu, ningen ka nase gangster. Nton, mo ki foi bu infansia, kes ki bu ta lenbra desdi inísiu? Kuzê ki ta ben na bu ideia ó ku pensa na bo kómu un kriansa? Di, ami N tive un infánsia. un koxi turbulentu pamodi ami é fidju di mai soltera, minha mai ten seti fidju e tive ki ta luta pa sustenta kel seti fidju. Dja ka foi nada fásil, foi ku txeu sakrifisiu i kaba pa e móre jóven tanbê, e móre ku 30 i tal anu. Kantu ki e móre N tene, N staba jóven, N teneba 11 anu. Dja ku 11 anu dja. Bo sta kriansa? N staba na kuarta klasi. Dja N kaba pa N larga skóla. Fika ta bai djuda djuda nha avó pamodi nha avó ki ben kriá. Ok. Fika ta djuda djuda nha avó bende pastel, kokete, risons, kes kuzas la. Senpri si i nha dia el sai di sedu bai bende di sedu, torna ben kaza, torna bai bende di tardi. Dja kel tenpu pa bai brinka, bai djuga bola dja N ka tinha txeu. Dja senpri ora ki N ta braba atxaba minins ki pa nu bai djugaba bola, kes kuza es ka ta dexaba mi, pamodi alvês es ta flaba ma mi ta djugaba brutu, kes nói la. Senpri ki N bai es ta kababa ku djogu. Dja N fikaba, N fika ku kel nkoxi rivolta. Tanbê dipôs es fika ta txoma-m di nómi, es pô nómi kareka, tudu algen fika ta txoma-m kareka. Propi N ta xatiaba, N ta txoraba alvês. Ti ki N fika ta géra ku otu algen más grandi pa ka txoma-m kareka. Ti N bai kadia, la kadia dja ki ki N dexa di txomadu kareka. Mi dja enkuantu N staba di kes fazi la, i N fika N larga bai djuda nha nha avó bai bindi, dja N fika na rua. Na rua, ma. Na rua ta pidi dinheru, ta pidi kumida. Ma antis nu bai la, nu bai más más pa tras ke pa nu pode sigi kel prusesu. Bu ntende ke imajina bu mai móre ku 11 anu, ma antis bu mai móre, abo bu pai, kal ke memória di bu pai? Ami N ka konxe nha pai. I. Ti inda bu ka konxe bu pai? Ti inda N ka konxe. Uns ténpu, kes ténpu ki N saíba di kadia, ki nu fala uns dos bês na tilifóni. Desdi kel bes dja nu ka fala mas. El undi ki es sta? Axa es sta na Fransa. Ah, es sta embarkadu. Ma bo ka konxe se imajen, se fotu? Nen se fotu nun ka odja. Ah bo, nen na Facebook gosi ten tudu kes strutura? Nau, nen na Face tanbe nu ka ten kontatu. Nada? Nau. Uau! Nton el bo bo bu nase bu ka ten memória di bu pai? Nau. Bu nase dentu kaza, anhos é kantu? Seti? Seti, ya. Modi ki bu kria ku ozénsia di pai? N sta fla-u, bo kómu kriansa, N krê pa bu lenbra un kuzinha, mó ku ta xintiba ó ku ta odja kes otu minis ku pai, abo sen pai. Alvês, alvês própi i nha mai si ta pasaba pa txeu nisisidadi ki pa odjaba nos dretu, pa nu sai bistidu, kalsadu i na ozénsia di pai. Se ka el ku se mai es é ka éra mutu fixi, alvês es ta tinha ses prubléma si. Dja alvês el ta fazeba kes tipu, kes trabadju informal, tipu djobe transa algen kabelu, bati, kes kuza la, pa es sustenta-nu ti ki nu kria. Ma dja kantu ki N tinha 11 anu, nha mai kaba pa móre. Kantu ki el móre. La ki ovi dizastri La na ki nha kuza vida. bai. Ok, nu para la, nu ta kontinua la. Bu fla é kel kiston di pai. Bon, kel kiston di pai é rei di inpurtanti. Pamodi na tudu stória, sima nu fla, na kes, kel é terseru revelason i na tudu revelason sta ozénsia di pai. Roki si pai auzenti, Richard si pai auzenti, abo pai auzenti. Nton, é kel parti ki imajina. Bo ka konxe bu pai, kel-la dja N persebe. Má é inportanti pa nu ntende kel auzénsia modi ki el ta afeta-nu. N ta pergunta Richard, pur izénplu, na skóla, na lugaris, ô ki ta odja, ô ki ta odja minis ku ses pai. Pô, mi N kria ku nha pai, nton é kel párti ki nos, nos nu ka sabe kel-la é modi. Nton nos sénpri nu ta odja na kes filmi kel mininu ki ta sta pa la sakedu el sô ku lágrima ta sai na odju. É kel-la ki N pergunta-u kel óra ki N kre un kuzinha pa bu bai na kel-la, kel párti di. Mó ki ta xintiba sen pai? Pa mi, pa mi pai é proteson, éra kel figura ki ta proteje nos déntu kaza. Bo mó ki xinti? N ta xintiba tristi, ti kaba N ten nhas primu ki nu ta, ki N ta baiaba se kaza, N ta sta djuntu, el ten se pai, se família. Sénpri si N ta fika ta pensa, si nha pai staba prezenti, nha vida podeba sérba diferenti. Uau! É kel-la ki N ta pensaba, N ta xintiba própi mésmu tristi. Fika sima na kes dia, datas espesial, aniversáriu, kes kuza. Nunka, nen un xamada, nen nada. Nunka Ka nha mai ka tinha ke kondisons pa fazeba un bolu, pa pasiaba mi. Pur isu dja ki oji kel ki ki N atxa ma N ka fazedu dja N ta pura faze nha fidju. É kel-la ki N sempre perguntaba bo, modi ki kel-la inspira-u? Ami oji, ami propi si N pensa, alvês N ta pensa na viaja, bai algun kau, má N ta pensa na nha fidju. N ka pode ben sai mas un pai auzenti. Tu é inspirau gosi pa tudu kuza ku ta faze, bu ta refleti na kel auzénsia di bu pai. Sin. Ok. Bu zona, bu vizinhansa, konta-nu sobri bu, bo é di kal bairu, mó ki foi bu meiu anbienti? Ami é di Vars. Bo é di Vars. Ami dja N kria. Kria nun zona turbulentu pamodi mi pode fla ma na nha kaza nha avó ta bendeba bebida alkólatra, sigaru, dja tinha txeu i algen si di tipu kes tipu di algen la na nha meiu. Ka na nha zona tanbe era zona ki ta bendeda droga, bebida, kes kuza la. Éra normal, N ta labantaba, N ta odjaba kes kuza la, N ta atxa un kuza normal. Un dia N podeba uza-l, má N dura ki ben uza kel-la agora i fuma, bebe, kes séna la. Má sénpri N ta flaba ma mi kel-la ma N ka ta fazeba. Pamodi ku ta fla ma bu ka ta fazeba kel-la? Pamodi N ta odjaba rifléksu na nhas ridor, na nhas família, na nhas amigu, vizinhu. Dja N ta fla, Nau, N ka ta uzaba kel. Mo ki es staba? Es staba digradadu. Mo ku ta odjaba es komu un kriansa? Kuzê ku ta odjaba? N ta xintiba un koxa rimorsu, alvês te medu. I tanbê N ta bendeba, sima N fla-u ma N ta bendeba pastel, kes kuza la. N ta staba na ses anbienti, pamodi é la pa undi ki es ta staba ki N ta bai bendeba, pamodi ami alvês si. Si un di si nha avô mandaba mi bai bendeba, si N ka bendeba tudu, éra nó. Alvês se kuzinha ka ta da-m kumida, ke kel-la. Dja N ta fikaba alvês ti noti xintadu pa N spera ti ki N ka bende tudu. Ti kantu óra más ô ménus? Alvês N ta fika ti nóvi óra. Kantu anu bu tinha? Tinha nóvi, dés anu. N ta fikaba ti noti pa N spera N ka bende. Dipôs mi N poi nu stratéjia. I N ten un amigu, sénpri N ta baba ku el fazeba mandadu. Alvês el ta pidiba dinheru i alvês algen ta daba nos dinheru, purki ka el éra más klaru, éra bunitu. Ya, gentis ta txiga ta da, mi dja gentis ka ta daba mi. N fika ta toma dinheru, N ta da minis kes nogósiu ki N ta tene, pamodi alvês N ta tene gana bai kaza. Ke pa N bai brinka. Dja N ta fika ta anda, N ta ta da algen. Tudu algen ki N nkontra, N ta da. Asi pa N bai ku kaza vaziu. Dja si N bai kaza vaziu, nha avó ta kontentaba. Ma bo dinheru go? Dinheru N ta poba na nogósiu, N ta da nha avó. Ah, kel dinheru ku ta pidiba? Sin, dja N ta poi, N ta fla si, kel-li dja N ka meste dura ta bindi si. Ah, ok. N ta bai, N ta bai brinka si, alvês es ta fla, nu. Aí ora ki N bai ki N bai atxa mininus ki pa ne brinka si, es ta fla, no, es ka sa brinka ku mi pa N bai bindi ki kila, dja es es ta fika ta txoman di nomi, si si ki N atxa-s ta djuga es ta panha bola, es ta panha bola es ta kore, es ta bai ses kaminhu. Ok. Alvês N ta fikaba ku uma raiba, mas dipôs N ba ta kria, N ba ta kria, N ben bai platô, dja N larga bindi nha avô. Pamodi N fika, N konxe un kel amigu, el fika ta fla, na pa larga bindi ki kel-la, ma ma gen, pamodi ma gentis ma ta injurian, pa pa N fika la, pa N fika ta bai. Na kumesu N fika ta bai, ta gentis ta tratan dretu, kumida, tudu kuza, dja N fika ta bai tudu dia. N larga skola, fika ka ten kaza mas. Bu larga skola ku ki idadi? Éra skóla ku 11 anu pa la. Kel-la éra kuzê? Na ki klasi ku staba? N staba na kuarta klasi. Na kuarta klasi. Mó ku fazeba entri kel benda ku skóla? Mó ki foi bo kal ki motivason Ténpu, pamó? ténpu N ka tinha ténpu di studaba. Alvês óra ki N, izénplu, si N ta bai bendeba di sédu, óra ki N ka bende, di tardi N ta bai skóla. Óra ki N ben di skóla, Ora ki ben, ora N ta atxa kuza tudu pontu ki es ka faze ki é pa N bai bendeba, pamodi kela ki éra sustentu di família. Ora gó, si N fla ma N ka sta bai kel kela, es ta fla, nu, nton ma N ka ten kumida kel kela, ma N ka ta dadu kumida, alvês N ta fika tristi, N fika maluku. Dipôs el fla si, nha avó, el fla, nton pa N djobe kou di bai. Ku 11 anu? Sin, el ta fikaba si, el ta fikaba un manói. Dipôs sin ta fla si, Un dia nta nha vida ta midjora ki kel-la, má N kaba pa N entra na kaminhus eradu, N skodje otus algen. Má tanbê, un kantu, uns ténpu kantu ki N sai di kadia, un nha vizinhu txiga fla-m ma mi éra bon algen, má sô. Ki ki kulpadu pa tudu kuza ki kontise na nha vida foi nha avó. É kondisons. Bom, sima bu fla bu avó el é sobrivivensia. Sim, dispos ami kantu ki N ta staba la Platô N ta teneba dinheru, dispos primeru visiu ki N panha era djuga batota. Nton bo bu sai di bendi bu larga skola. Kuza ki bu avó, bu avó kuza ki flau? Abo N fika ka te kaza. Exato, é por isso ki N Fika kre te ntende. kaza so noti, alvês N ka ta bai kaza, N ta ten 3 dia, 4 dia. Undi ku ta fikaba ora ku kababa N ta kaza? fika la platô, alvês na kaza di amigu, alvês na kaza di kes rapazinhu ki nu ta konxeba na rua. Ok. Nu ta detaba na ses kaza, alvês riba kaza. Ses pais ka ta da konta ô mai? Nu. Ah, es era ospidenti bu ta entra? Ah, dispôs si. Kantu ki N teneba 15 anu, N kumesa fika más ómi. N fika ta ben nha zóna más txeu. Dipôs, N ben fla, Nau, ma N ka sta bai más. N fika ka ta bai más. Platô. Ya, dipôs gó N fika ta bai Sonbentu. Fika ta bai Sonbentu gó, ta bai atxa rapaz la Sonbentu. Di la la Son Bentu. Mas spera, antis Son Bentu, bo na platô inda bu ka kumesa uzaba nun tipu di la era so juntá dinheru. E so djuga batota. Djuga batota i kela, ma bo mo ku ta kumeba, mo ku ta kumeba, lababa, toma banhu, kes kuzas la. Alvês ta toma banhu, pamodi tinha kel kel kuza ridondu ki tinha la prasa, era la ki nu ta tomaba banhu. Dentu kel kel repuxu ki ten la. Sim, nu ta tomaba banhu la sedu. Dentu kel agu ki ta sai la? Ah, ok. Nu ta tomaba banhu la, alvês tanbê nu ta baba mar, nu ta bai tomaba banhu la mar, nu ta subi praia, kes gentis si ki alvês nu ta djuda karega bolsa bai poi la merkadu, ta daba nos agu, nu ta toma banhu si. La na platô. Bom, mi sta puntua bo, normalmenti na platô ka ten spasu txeu di movimentu. Ya, ten uns, alguns getu la. Ya, i kel-la ki N sta tenta pensa pa ntende kel lójika pa pesoas ki sa ta obi ki es ka ta ntende kel dinámika, pamodi un monti di algen ta platô, ba pasia, bu ta oja kel agu la, bu ta oja kel ripuxu la, tudu kel-la é pa entretenimentu di nos, ma bo pa bo éra un modu di di sobrivivénsia, di toma banhu, un pisina di banhu, bu sta ntende? Nton é kes parti di di realidadi di vida ki nu ka ta ntende modi ki pesoas ta bira ô ki nu é minis na na kel mésmu atividadi oji pa nu ntende. Nton kes stórias li mésmu ta inspira, sima nu fla ki kel parti di si dja bu obi un stória pur izénplu modi di bo li óki es odja un mininu la es ta ntende ma ten un longu perkursu pa e txiga la. Má dja nu sta na platô Dipôs bu fla bu dexa di bai platô bu kumesa bai Son Bentu. Undi ki é Son Bentu pa ken ki ka konxe? Son Bentu na Vaz, ma ten Son Bentu tanbê la. La Somada. La Somada, kel ki brodas ta fla txeu bês, ta fla ruas ku nomi Son Bentu é konplikadu yo. Son Bentu zona di PCC la. Nton. Modi ki é Son Bentu na Vars? Pa kenha ka konxe, mas obi ta fla Son Bentu, alvês ta pensa, modi ki é Son Bentu? Son Bentu éra un zóna di tráfiku, éra txeu tipu di prostituison, droga, kes kuza la. Son Bentu é ajitadu. Ya, i dja N fika ta bai pa la. Primeru N kumesa ta fuma pajinha, dispôs N kumesa ta uza otus tipus di droga. Kantu N tinha 14 anu, 15 anu. Dja N staba na boka pudi fla di kuazi tudu pulisia i tudu algen tinha raiba mi tudu no. I dispos. Ku 14 anu? Bo kuze ku ta fazeba ku sta na vizon di pulisia si? N sa ta robaba, fazia dilinkuensia, faze txeu kabesa rixu. I undi ku ta moraba? N ta moraba na Várzea mesmu, la bera liseu di Várzea. Ma mo ku bu sa kuzê, bu la na kaza ô bu sta na rua na Várzea? Kel-li ki N staba, alvês N ta bai kaza, dipôs N ta bai São Bento, dja N torna volta pa kaza. Ah, ok. I mo ki mo ku resebedu la go? Bo. Aí ke, i dja N fika si, kantu N staba más grandinhu si, dja nha avô ben da-m kel más ruspetu si, ben trata-m diferenti ma i. Txigaba ma N ta moraba tanbe djuntu ku nha tiu, N ta detaba na mesmu kuartu ki nha tiu. Alvês N ta saíba, ta saíba alvês di kaza sedu, N ta txigaba noti. Alvês éra sô pa deta. Aí si, dipôs ba ta bai, ba ta bai, ki ku 17 anu N bai kadia, N bai kadia ku 17 anu di idadi. Ma antis di nu txiga la, Senpri kel parti ki nu ta bai pa fazi pa pesoas ntende. Bo sta na bo sta na radar di pulisia, bo sta na tudu kes vida di kriminalidadi. Modi i pamodi ku entra la? Bo dja txiga Son Bentu, dja kumesa ta uza drogas. Modi ku entra na prublemas, si no fla si? Modi ku entra na grupus? Bo Richard sta falaba di entra na grupu, na gangs. Pamodi ten un amigu, un dia N atxa rapaz ta djunta nel. Dispos i nu bai tadja, dispos es fika ku noia si ku nos. Kantu ki dispos fika si kantu ta xinti ben surji kel gera di varzia, txadinha, varzia, txada. E atraves si desdi na nos tenpu si nu staba putu. Nu sa ta fazeba alves kuza sen noson. Kantu ki ta xinti oji géra ki inda sta géra dentu Várzea entri Txadinha ku es skola. Kantu anu ya pasa ki inda sta géra? Sta kuazi 20 anu. Kuazi 20 anu. E ta kontinua. Modi ki e ta kontinua? Novu jerason. Novu jerason, ma kel ki pesoas ta fla, bo kuze ki nhos sa ta briga? É pur isu ki N sta faze-u kes perguntas li, pamodi é pa kenha ki ta obi, ma monti di algen ki ta obi nunka ka tevi oportunidadi di obi kes tipu di konversa li. Normalmenti é podcast ku algen ki ta kanta, famozus, konta ses stória i txeu. Nton txeu algen ten gana sabe, prinsipalmenti kauverdianus, pa ntende realidadi di kel situason li. Pamodi txeu algen ta fla, es é influensiadu, é influensia di Merka. Ma bo realmenti, bo kal influensia di Merka? Bo nada a ver di Merka ka ten a ver ku bo li sin sin. É pur isu ki nu sta faze kes konversa li pa es ntende kes perguntas li, pa es persebe modi ki jovens ta entra na kel situason li. Abo imajina un gé, un disputa di pode fla 20 anu ti inda ta kontinua. Ma mo ki el ta kontinua di bu tenpu pa gosi? Sim, kel-la é pamodi alvês si N ta atxa si, sima alvês sima novu ki otu algen ki bai kadia dipôs ta ben entra no i ta ben labanta kes novus rapazinhus ki ta fika ta odja. Ami N ta fla klaru, ami N odja na nha irmon más grandi, nha irmon tanbê éra tagi kes ténpu, sénpri tanbê N ta staba tanbê na se pé kantu N staba putu, 15, 14 anu, N odjaba kes kuza, bai bonba gá, bai bonba gá, tudu kes kuza la. Ok. Kel-la ki é. Konta-nu un kuzinha más di kel vida, pamodi pesoas ka ta ka ta persebe. I kel dia N pergunta Richards, Kual é kuzê atrason di kel vida? Pamodi bo, normalmenti pesoas ta pergunta kel kuza. Kuzê ku ta ganha? Kuzê ki nhos ta sta nel? I i pamodi ki nhos ta sta? I kuzê ki é dia a dia? I modi? Kual ki é atrason pa bu fika la ô pa bu manti la? Sim, antis, antis i, i pamodi N ta staba na kel mundu i di sta riba praia, alvês xuxu, mal kalsadu, mal bistidu. I dipôs go ki N bai i zona di novu, N atxa rapás, nhas koléga tudu ku ses pikena, bazofu. Dja nha amigu tanbe fla, Yo, gosi bu sabe nu ten ki ben fika bazofu. Desdi kel dia dja N kunpra ropa, sapatu, N fika ta kontrola dinheru, fika ta kunpra ropa. Dja ki mi muda stilu di vida, stilu di pensa, dja ki N ba ta si, ba ta prugridi dentu di kel mundu la. Dja ti ki ba ta bai, ba ta kontise, muitus kuzas fika ta kontise. Tanbe N ten un amigu tanbe na kel noia, e kaba pa perde vida. Es kaba pa es tra-l vida la txedinha. Na kel géra? Sin, i dja fika kel nóia. Na kes ténpu mi, ben kontise azar ku ku nos, ku mi si ki mi N bai kadia. Kantu ki N bai kadia, N teneba kes dia ki N faze 17 anu. N tinha un mês ku 15 dia ki N faze 17 anu, N staba prézu. Uau! Antis nu txiga la. Kel lójika di gang, família. Kel li pé ku Riches, kela era bu família. Yeah. Má ku xinti diferensa entri kuzê ku sa xintiba na kaza, por exemplo, ku 11 anu i kel grupu li ku sta dentu del ki gosi dja es ka sta abuza di bo, es ka sta maltratou. Pa pesoas intende kel parti la, kuzê ki ta poi jovens fika na grupu? Mó ku ta xintiba? Xintiba protejidu, ningen ka ta mexeba ku mi, nen pulísia, ningen ta bai pa undi ki N bai, ningen ka ta fazeba mi nada. É un família? Ta xintiba si, ma N staba na séntru. Yeah. Dispôs go, mi N odja ma éra sô iluzon. Uau. Não é minha ilusão, ma kela mi nos mi ki ta ben proteje nos kabesa. Kela bu ben odjal ku kuandu go? Kuandu ku ben da konta? Dipos ki bai kadia. Dipos ku ben kadia, ku bai kadia. Sim. Kela é ku maturidadi bu ta ben odja, ma é kel parti, abo ku sta joven, normalmenti é si ku ta odjal, familia, proteson, Yeah. nu ta ama kunpanheru, nu ta proteje kunpanheru. Má sima ku fla, ku idadi bu ta ben odja ma ten kuzas ki bu ka odjaba antis. Na undi ki nu bai di gang ti ki nu txiga kadia? Na kes parti ku pode konta-nu modi ku ba para la na kadia, na kes ditalhis ku pode konta. Sin, kantu N bai kadia, N staba nu staba di 3, ovi azar la na asaltu, nu kaba pa na kadia. Aô kantu ki nu bai kadia, primeru dia ki nu txiga kadia, I ajenti prizional fla pa nu reza pa nu sai di kadia ku vida. Uau! Kantu anu bu tinha? Teneba 17 anu. 17 anu, abo inda menor. Sim. Fla pa nhos reza pa nhos sai ku vida. Pamodi? Pamodi ala é infernu, si ke fla. Uau! Mo ku xinti na kel mumentu? É, medu. Pamodi é kel parti, abo imajina txeu jovens alvês ta glorifika kel bai kadia ô ta obi di kadia, no ta odja-l tudu ora na video clip, na filmi. Konta-nu un kuzinha mau ku xinti kantu bu entra la dentu. É un lugar ki ka ten otu igual na mundu, un txeru diferenti, ar diferenti, kantu kantu ki nu ta entra setor. Algen ta grita, rabulisu, soku na porton, xutu, amor. Fika ta mo stilu mo infernu, mo infernu di Dante. Ok. Si ka dispos ka es tomanu sintu, fiador, es ponu na un lugar ki spasu pa 4 algen, staba 17 algen, ku nos fazi 20. Spasu pa 4 omi sta 20. Mo ku xinti ku kel realidadi? Abo staba na rua ta sirkula avontadi, deta undi ku kre, o ku kre, mo ku kre. Gosi bu sta nun spasu pa 4 omi sta 20. Mo ku xinti? Credo, xinti fatal. Nen spasu pa deta, deta inba djungu tudu pa tudu algen kebe. Ta deta djungu tudu? Sim. Uau. Xintadu. Xintadu. Ya, N tivi, tivi 28 dia dentu di kel lugar la, dispos go N ka, N ben sai, N ben ntradu ke pa na setor. Kantu ka ki N sai pa setor, ka tinha kama, ka tinha sela ke pa nu bai podu, nu ka tinha kolxon, nu ka tinha nada. Dispos guarda tra-nu, fla pa distranka. Distranka modi? É pa me distranka la dentu. Tudu sela go ki ki N bai entra, N ta atxa un manhaku di omi dentu porta ta paga, ta fla ma kusa sta xeiu, ma ka ten spasu pa un omi. Na otu sela es fika ta fla mesmu kuza. Dipos N fika sin koxa pa tela, torna bai da guarda fala, guarda fla no, pa dexa ora deta ma ta rizolve. Dispôs, i tinha un brother ki nu ama fikaba amigu desdi kandu nu staba na izulamentu. El fla, No, ma N ta bai se sela. Kantu ki nu bai se sela uma noi, uma gera pa pa N ka fika la. El fla, No, ma la ma N ten ki ta fika. Dispos go ki N fika la. Di la go ki N ba ta bai txeu si noia, vizita era difisil pamodi N ka tinha mai, N ka tinha familia, kuazi N ka mutu tinha vizita. Txeu turbulensia la di dentu, txeu noia, txeu prubulema. Vizita alvês é guarda ta amiasan, é prezu. Spô, sénpri N ta pidiba Deus, N ta fla Deus pa dexa-m sai di la ku vida. N sai di la ku vida, ku saúdi, sima N bai. Uau! Pamodi txeu algen ku mi la móre, xis algen, otu algen nfoka, otu algen fla Suisida. odja, ayan, ku mi la, na kes ténpus ki N txiga la. Dispôs, i. Ku 4 mês nu julgadu. Es da-m 8 anu di prizon. Ku 4 mês. Ku 4 mês prézu es da-m 8 anu. N teneba 17 anu. Modi ku xinti kantu es ta leu sentensa ki es fla-u kel 8 anu di kadia? Kredu, N xinti tristi. Pamodi N fika ta fla, será ki N ta atxa nhas família ô otus na rua? Será ki N ta atxa algun algen? Algen pa da-m kel suporti. Na kes mumentus ki más N ta pensaba ma un algen ta bai vizitaba mi, ka ta bai. Alvês sima dia di família, dia di Natal, dia di rekuzu, dia fin di anu, dia di nha aniversáriu, kes data spesial. Ki N ta pensaba alvês ma un algen pode bai djobe-m. Alvês ta odja tudu nhas koléga ta vizitadu, sô mi ki ka ta txomadu. N ta fla, Sandra fla, Yo, un dia ki N sai, N ten ki faze kuzas diferenti. Uau! Ten ki faze. La ki N ba ta bai prende faze arti, N fika ta odja algen ta faze arti, faze bijuteria, N ba ta odja. Alvês ti ka N ka tinha material, alvês es ta da-m material es ta fla si, Faze. Nu ta dividi, resta di bo, resta di meu, pamodi N ka tinha material. Ken ki ta daba bo ku sta fla? Aí rapaz ki ta staba la dentu, si ki ta faze artizanatu, talvez ki ta djuda-s. Ma nhos ta fazeba artizanatu pa bende la dentu, ma? Sim, pamodi la kes tenpu tinha vizita normal, i tudu algen alvez ki txomadu ta vizita. É ka sima gosi ki vizita é diferenti. Dja dinheru ta entraba. Kumida ta entraba, tudu kuza ta entraba, dja tinha kel i bizni la di dentu, si ora ki vizitanti bai, alvês prezu pode kunpra da un mai, da un primu, un familia si, algun sena. Dja N ta djudaba broda, broda txomaba i Kabrinha, el ki N prende ku el, N ta djuda el, ta djuda el, ti ki kantu ki N bai kondenadu. Ki N ben konxe un brother ki txoma Cecílio Bombagá, el ben inxina-m gó faze otus stilus di pulsera. Ok. Ki N bai ba ta primora, dispôs gó kantu ki N sai di kadia, kantu ki N ta sai di kadia, N sai pode fla sen nada, pamodi kantu ki N sai, N sai ku un ropa ô ku un sapatu. Kantu anu bu tinha? N tinha, teneba 23 anu. 23 anu, bu entra la ku 16, bu sai ku 23, ku un ro, so ku un pesa di ropa. Ya, ku un papel mandatu soltura. Formason, kuzê ku sai ku el? N ka sai ku formason di la. Bu ten 7 anu la sen nun formason? No. Uau! Un kuzinha antis di nu sai, ô txeu pesoas ka sai modi ki é, pur izénplu, es ta odja brothers, N ta fla sénpri, es ta odja brothers ta sai uma forti di kadia, es ta fla rapaz na kadia é modi otel. Es ta vive sábi, es ta ben bazofu. Modi ki foi bu dia-dia la dentu, bazikamenti? Bo sen vizita, mo ki ta kumeba, mo ki alimentason? Bo ka ta lebadu nada, no? Alvês é kes tipu bizni faze kes pulsera, bende. Alvês tanbe pode ten algun broda si ki nos éra fixi si, es é ki e ta da-m algun kuza ki ses família ta bai djobe-l si, e ta parti ku mi. Pamodi kes ténpu antis N bai kadia, N konkistaba munti amigu ki dispôs ki ben bai kadia ki atxa-m la. Dja es dja, kantu ki es bai es fika ta mante fixi ku mi. Alvês tanbe N ten un amigu tanbe ki oji el sta viajadu ki sénpri el ta bai djobeba mi tanbe. Ten alguns primu tanbe ki alvês di vês en kuantu si es ta djobe-m, alvês un bês na mês, un anu, alvês na anu N ta resebe 3 vizita, alvês. Ya, di la dentu N ta trenaba. Pamodi alvês ten rapás si ki nu ta trenaba djuntu si, ki alvês si óra ki nu ka trena dja nu ta kumeba djuntu la se séla si. Ok. Si, tudu si. Maioria di pesoas ta odja kadia xeiu di ómis ki es ta odja nun pontu, un perspetiva negativu. Sim. Gosi li bu fala na djuda kunpanheru. Fala-nu un kuzinha más na kes párti puzitivu ki pesoas ka ta konxe, ka sabe di ladu dretu tanbê, manera ki nhos ta konviveba. Pamodi nu ta odja sô traison, raiba, ódiu, kel-la ki imajinason ta da. Bu ta fla kel-la é sô bandidus ki sta la, má na fundu bo ka sta la, nos ki sta fóra nu ka ta sabe. Sima ku fla, ten lialdadi tanbê, ten proteson, ten amizadi, ten tudu kel-la la déntu. Nton, pa kenha ki nunka ka obi nada di kadia, Da-nu alguns partis puzitivu tanbê di ki bu prende, ki bu ben ku el ti oji di sta la na kadia. Mi sima alvês N staba pode fla mi antis, antis go kantu ki N tinha un anu, dos anus di kadia N staba un bokadu influensiadu. N sa pensaba ma N ta mudaba, N teneba kel mésmu vizon ma N podeba tornaba entraba na o mésmu mundu pamodi N ka sa odjaba Otu alternativa, dispôs N fika ta bai igreja, ta bai kultu, alvês rapaz ta konvida-m kultu, N bai kultu. I dispôs, dispôs di xis ténpu ki ben mudadu i siparadu algen más grandi ku algen más pikinoti, Bo nu fika, N fika ta ben kuza, pamodi antis N perde, N skese lé ku skrebe. N skese lé ku skrebe la dentu ka dia ki N torna bai prende lé ku skrebe, pamodi ami propi tinha nomi N skeseba di skrebeba, di tantu staba na kel mundu la ki N ka sa skrebeba más nomu. Dispôs N bai la, ki N bai primera fazi, N bai sugunda fazi, N bai tersera fazi. Ki N prende lé. Kantu ki N prende lé, N fika ta lé Bíblia, lé otus livru, lé sima livrus di Augusto Cury, lé kuza O Segredo, lé O Grande Conflito, lé uns xis otus livru si, i medu, lé O Medo, Stresse, N lé uns xis livrus la la déntu. Kes livru la ki ba ta molda-m. Ba ta molda-m si ki N fla si, alvês sufrimentu é nesesáriu pa nu prende. Pamodi antis N ka sa ta rekonheseba ma nha sufrimentu ma pa é nha mudansa. N leba un frazi di Augusto Cury ki el ta fla ma fórti ta uza intilijénsia, fraku ta uza violénsia. Antis ami éra violéntu. Pesoas ki N fla, Yo, apartir di oji N ten ki uza intilijénsia, non violénsia. Dja N ba ta muda. Dipôs di alguns ténpu ku ben fika ta faze trabadju da kadia, ki N ben konxe, ki nu fika ta fala ki un dia ku bai nha séla. Nu bai la déntu nha séla, ku para djuntu ku nos, ku da-nu fala. N fla si, Você bo bu konsigi entra la dentu, é pamodi ami tanbe N ta konsigi entra la dentu. Ami dispôs ki ku eu nu fika senpri bu ta bai nu ta fala, ba ta madurese más txeu inda. Dispôs di alguns tenpu go ki mi N sai di kadia. Kantu ki N ta sai di kadia, Pode fla sin, N tinha kel imajinason di guera modi, pamodi dispôs di kuazi 6 anu es da-nu i prekáriu pa nu ben odja komo ki sta pa nu torna bai. Kantu go ki N bai, go ki N pripara más firmi pa N ben sosiedadi. Go kantu go ki N txiga, bai no, N ka tinha nen ku di bai. Kantu ki N ta sai, N ka tinha, N fla si, Bai ô, pundi ki N sa bai? So ku kel bolsa ku mandatu di soltura, nen sapatu, nen ropa N ka tinha pa N saiba ku el. Nha amigu ki da-m. Uau! Ki da-m ropa ku sapatu pa N sai. Bu ka tinha nada? Nada, so, so, so mandatu. Bo ten ki sai, ka ta da nen bo fla N kre fika. So na boxa N ta saiba. Ah, bu tinha gana sai, ma bo nen su ka tinha propi, bu tinha ki sai. Sim, Bo ka pode fika la dentu. N fala ku nha amigu, e dan e dan short ku kamiza, mas nha amigu dan sapatilha. Go, kel otu dia N sai sedu, sedu pela manha, kes tran, N txega kantu ki N ta txega kaza, o mesmu situason, N ka tinha nen kau di deta, nen kau di para. Tanbê nha armun, nha armun txiga, kantu ki N txiga N txoma nha armun, ki pamodi éra kes ténpu ki el binha di kursu, el da-m fala, el fla ma se kuza, ma N pode bai fika djuntu ku el, ma el el teneba se fidju ku se mudjer kes ténpu ki el ben, dja ka ta da pa bai pô-l más un pézu. Dipôs nu bai la se kaza, nu kume. Mas tantu el fla ma si ka ma mi N pode fika li, ma so bo ki se mudjer ki kila, ma N ka pode bai ku nhas amigu, ku amigas la ki N fla ya ma ago ma so ma ma N ka kre fika la no, ma ma N pode fika la un dia go so pa N kontrola kodi para ma ma N ta da otu spiriensia. Dipos el fla no ma si kuza ma nu ta bai mi ku el na nha tiu pamodi ma nha tiu sa ta da spirienti pa e viaja. Ma si kuza nu pode ba ta deta djuntu ku nha tiu. Es fla, nu bai. El fla, tudu ma ka ten prubléma. Agora nu fika ta deta, alguns algen da-m kamiza, da-m short, asi pa N rikumesa. Dispos N ba ta bai, N ba ta bai, ba ta luta. Dispos N fika ta bai da-u fala, ves bu ta ranja-m biskaiti. N fika sénpri ta fla, Yo, N ten ki ta muda mi kuartu. Alvês N ta bai na algen, N ta fla ma N ta faze artizanatu, ka ta kridita, ta fla, Nau, ma N ka ta faze, ma N ka ten nin stilu di artizon. Pamodi? N ka sabe, ma es ta fla, Nau, ma se kunpra la se kopia. Dipôs, N ranjadu un biskaiti na Xina i N ta bai, N ta pega di seti óra pa manhan, N ta largaba alvês 8 óra alvês di noti, alvês es ta pagaba mi 650 skudu pur dia, alvês si N fika ti 8 óra N ta fazeba óra. Un dia N fla so N resebe ma N ta kunpra nha material pa N faze, kumesa faze nha trabadju. Kantu ki N resebe N kunpra un tubu linha, N kunpra xis letra, un xis konta, N kumesa. Kela foi ki tempu? E foi 2015, 2016 ki N kumesa fase. E desdi la bu ka para? Desdi la N ka para. Ti ki oji dja N tene nha inpreza formadu. Ma pa N faze kel kuza li foi txeu sakrifisiu pamodi txeu ovi txeu kritika, otu algen ta tra mural. Kuzê ki es ta fla-u? Nah, ma si N ka tene otu kuza faze, pa N bai faze otu kuza, bai koba txon, ma kel é trabadju prigisozu, kes tipu sena si ki ki artizon ta resebe. Alvês, alvês ti nha mudjer ta flaba mi, pamodi ki N ka ta bai trabadja na obra, ma kila ka ta da. Ma oji dja e da sertu, dja oji dja N tene nhas públiku, N tene nhas klienti, N tene nha spasu pa undi ki N ta trabadja, N tene nha nha marka rejistadu dja na sistema. Izatu. E oji gentis na kadia ta faze-m konviti pa N bai faze trabadju la, manenti N ta bai N ta faze trabadju la. Oji dja mi N ser un artizon rekonhesidu. Não, izatu. Persistênsia. Nton, i pa ken ki sa ta obi, na inísiu nu fala-l, nu ta torna ben, e sta, e, bo ta sta li na prainha fiksadu, na linha di agu li, so ben nhos ta txa-l li, nhos ki sta ben di stranjeru, é un forma di suporta, di apoia, ó ki nhos ta bai di féria, e ten, nhos odja na meza la ki nu poi na inísiu, tudu kes, e, kuze ki bu kre ta faze-u, nhos pode nkumenda. Ten un monti manera di txiga di nhos apoia, bazikamenti nhos ki sta ta ben di fera, nhos ta kunpra, nhos ta leba, nhos ta leba nhos familia, nhos ta e pulsera kes letra, tudu kuza li sin sin e ta faze. Un forma pratiku di di djuda mesmu i un ki ben di baxu pasa tudu kes difikuldadi ki nhos obi alguns parti li pamodi storia kunpridu, mas. E ka bai di volta pa kadia, pamodi txeu di kes jovens, maioria di jovens ki ta ben ta torna bai. Abo, kuze ki pou ben ki bu ka torna volta dipos ki es pou fora kel dia ki bu ka tinha nen kalsa nen sapatu? Kuze ki ta dau forsa pa bu ka torna bai la? Pamodi 70 pur sentu, 80 ta torna bai. Foi sofrimentu, foi kel ki N pasa, pamodi kel ki N pasa dja N ka ta kre torna pasa-l. Pamodi algen sábiu ta prende ku se éru. N kaba pa N prende ku nhas éru. I kel lugar la txeu N ka ta dizeja ningen bai. Oitadu, 6 anu ku 8 mês prézu, dja N ten 10 anu na liberdadi. E kel 10 anu na liberdadi ka foi fásil. Foi ku txeu luta, e txeu luta e persisténsia pa N kontinua li. Si N sérba fraku, podeba sérba más un na kel 80 pur sentu di risidenti. Ami própi N ka pruparadu pa N ben liberdadi. Mi N ta atxa própi ma sistéma prizional, sistéma di justisa, ma ten ki ta trabadja más na kel téma di reinserson sosial la. Prupara jóven pa pa liberdadi, pa merkadu di trabadju. Nu pa es poi ami ti inda nha kadrastu é xuxu. Onti onti N bai tra rejistu kriminal xuxu. Mi si gosi li N kre bai viaja, N kre bai da algun spidinti, é pa N bai paga ke pa es linpa nha kadrastu. Richas ta flaba el ten ki paga 40 kontu o kuze. Eu mesmu tanbe, 40 e tal kontu. 40 e tal kontu. Imajina pa governo sai 40 el kontu pa paga. Pa pa paga, sim. Sinon bu ten ki ba kadia, não? Bu ten ki torna ba kunpri mas. Sim, N ten ki ta, sinon N ten ki ta bai kunpri, ma dja mi N ka sabe, ma ku tempu N pode ben paga-l si ta paga kel kuza. N ta atxa ma kila tinha ki ta serba otomátiku. Ô modi, modi ku ta poi un algen? Un algen ta bai roba pamodi ka tene dinheru. Má es sta na mundu di perdison, dispôs bu ta bai pô-l paga umas 40 kontu, umas 100 kontu, umas 200 kontu. Ô, pa el torna bai roba i pa el torna bai kadia. Izatu, é un, é un tru, é un strutura, un kuzinha konplikadu. Mi dja N ntende kuzê ki es ta fla ma ten ki ser pagu, má é kel mó ku sta paga-l. Obrada tudu ta fla kel mésmu kuza li. É konplikadu. Undi ki N sta sai ku kel dinheru li? Pamodi si N teneba el. Dja N pagaba, ma undi ki N sai ku 40 kontu, un pobri na se dia-dia. Bu fala di sin, bu fla ma es ka ta pripara jovens antis di sai di kadia. Bo propi un di kes, sima bu fla, bu sai dipos di 8 anu sen nun formason. Fla-nu un kuzinha di kela, kel na bu ideia, mo ki jovens pode saiba midjor di dentu kadia pa ben fora? Ué, i N ta atxa ma tinha ki ta ter un ekipa, un ekipa propi formadu pa es rikursu ki tene un vizon di manera ki es pode djuda pa joven ora ki sai, pa sai ku un menti diferenti, sima na termu di formason. Na termu di formason, ten txeu joven ki é es rekuzu ki ten arti, ki ten don, otu é kanalizador, otu é selereru, otu é kapinteru, otu é pedreru. Pode kria tipu un fábrika, un fábrika di formason, faze un ária ki é pa da formason, konstrui, spos tra torna faze. Pai, ela ten pedra, tene simentu, pode parse for ti finansiador pa kunpra simentu, kunpra bloku, faze algun kuza. Aí ela ta konstruídu mas un pizu riba kadia. Podeba serba rikursu me ki sa ta konstruíba el, ki podeba serba ke sa ta paga-l o modi, o pode ta sai na pena, o na multa. Un izénplu, sima algen ki ten multa, es ta fla, ok, E faltou 5 anu pa sai di kadia ou 4 anu pa sai di kadia, xa-m pô na rua, bu ta trabadja pa paga multa. Tudu bês, na metadi mês, óra ki el ta resebe, el ta tradu kel pursentajen di multa. Ki óra ki el ta xinti di li pa sai di kadia, ta txal el ka paga multa. Dja ka ta ten kel residênsia, dja el tene kes algen ki sa ta fla, kenha ki gosta di kanalizador, ta faze kanalizason, ken ki gosta di selaria ta bai selaria, ken ki gosta di kapintaria ta faze, ken ki gosta di arti ta bai na arti. Ora ki ta xinti es tene un xis aria ki sta prontu pa faze trabadju na rua, tipu trabadju sosial. Mas ten munti kaza di algen ki dja sta bedju ki sta meste riforma. Ta ben ku un grupu di rikuzu ki es sta pruparadu, ki es sta trabadjadu psikolojikamenti pa ben pa ben faze kes tipu di trabadju li. Nton, e ta ten más riabilitason na nos sosiedadi. Izatu. Bon, e grandis ideias mesmu, ma é kel kiston, ora ku ba odja ken ki sta toma disizons, ninhun é ka rekluzu. No. Es devia ten go na kumison go rekluzus pa bon, é ken ki sta ta vive-l ki ta ben ku grandis ideias, sima pur izenplu keli. É un kuza prátiku, ok. Pobri óras nos nu ka sta fla pa ka paga kes multas li, má kel-li é un soluson di maneras ki diretoris si sta ta obi pa fla, Uau, xa N txeka, N sprimenta kel-li komu un strutura di libera-s peloménus kel 40, 50 ô kantu ki es ten ki paga, kel-li es ta sai sen el. Pamodi ki brodas ben di kadia, bu tene kel prublema li ki bu ta ben sen formason, kal ki é difikuldadis ki brodas ta ten ki rekluzus ta ten, bo ta bu ta konvivi ku txeu ku konxe, mi nta oia txeu otu brodas ta sta tudu bebedu, moku tudu dia, ta torna kai dentu kel mundu di droga. Kal ki é difikuldadi pa pa nos irmons na diaspora, kes ki sta li ki ka konxe, pa es intende a partir di bu stória tanbe, Difikuldadis ki un rekluzu ta ten ó ki sai di kadia, pamodi ka ki nu odja-s moku, ki odja-s bandadjadu sima ki nu ta fla, pa nu persebe pamodi ki el e ka konsigi rekupera. Alvês tanbê tipu falta di kunfiansa, pamodi abo óra ki bu sai di kadia lógu algen ka ta sta ben pa ben kunfia na bo, algen lógu ka sta dexa-u pa txiga pa kanba se kaza, algen ka sta bai konvida-u almusu. Dja bu ta ten kel pontu di inkluzon. Abo yo sai di kadia ma logu bu sta prezu otra bes dentu sosiedadi pamodi dja bu ta obi txeu kel prekonseitu na kumesu dja kes antigus amigu alves ta torna volta. Dja pamodi a ora ki familia, vizinhus, tudu fika ta rejeitou, é kes antigus amigu ki ta volta pa bo di novu. I termu di inpregu i inpregabilidadi, tipu si abo ora ki un algen sai di kadia, ke el ta sai ku se manxa xuxu, rejistu kriminal xuxu, ora ku bai pidi trabadju, primeru kuza ki es ta pidi-u rejistu kriminal. Ora ku bu da bu registro kriminal go, bu tene prusesu xuxa. Abo modi ki ta obi un reabilitason na sosiedadi si bu tene bu fixa xuxu ti inda? Dja bu ka ta konsigi, é pulisia, pulisia ta kansau kabesa, é vizinhu, é sistema, é tudu. Dja é munti preson riba bo. Dja algen, otus algen ta fika ta ijijiu dimás, e família na kaza ta fika ta ijijiu dimás. Alvês bu ta kaba ku ben kai na dipreson. Primeru sinal pa i dizabafa é bu ta kai na droga ku bibida. Dja é kel un meiu di rilaxa. I ten txeu amigus ki N odja ki kaba pa torna panha rekaída pamodi kes preson li, txeu preson. É txeu, é txeu, é txeu mesmu. Pamodi no, repara, bu fala di 8 anu di kadia un lugar undi ki ta ki ta rabentou ku bu saúdi mental, pamodi Sim. kel sobrevivênsia la dentu é un autêntiku dizafiu. Sima brother, lembra kel guarda ki flaba na inísiu, si nhos konsigi sai di li ku vida. Sim. Nton, kel sai di la ku vida, alvês bu ta sai di la ku un vida fíziku, ma un vida mental kabadu, brother. Kabadu. Rabentadu ma kusas ku toi la falandu ku Rocky fai odja dizenas di pessoas morre otu é pessoas ta suicida otu é pessoas ta morre la dentu nton keli é kusas ki no na sociedade nu ka ten nen ideia keli é kuze imajina jovens ta tudu trauma ku ta pasa duranti infansia kes ku konta li vida di trauma konpletu drumi na rua. Ke kuzas pa nos ke nen mi nen ka ta imajina. Bu ta imajina la komu filmi, ma bu ka ta konsigi imajina bu pesoa pa tra, pa pô na kel lugar pamodi bu tinha kel orden dentu kaza, mi tinha ki txiga kaza xis ora, bu tinha tudu kel proteson li ki bu ta fika memu izoladu di kes kistons, ma nunka nu ka ta fikaba alienadu di kes pontus li pamodi Pur izénplu, mi N kria na fazénda, nton N ta odjaba alguns brother la na Paiol, nton bu ta sta en kontaktu sénpri ku kel pobréza, sima ku ta fla, bu ta odja brothers mésmu ki ta viveba na otu kondisons i sima N ta fla sénpri, velhu ta konta sénpri se stória di mizéria mésmu, di sel dja ten pobréza, ten mizéria, sima N ta fla, el é ben di kel strutura di pobréza ki el ta konta nos el tudu óra. Nton tudu óra ta fika ta konta nos kes stórias li. Nton bo ku kel stória di bo ku sa ta konta-m li, ami el N ta obiba el sénpri ta konta di sel, désdi pikinoti tanbê. El ten se stória di difikuldadi. El ka el ka vive un vida kriminal, má el vive un vida di pasa fómi, trabadja sédu, kel kuza li ku sa fla tudu. El el tanbê skóla el ka bai txeu, el tinha ki djuda se pai ku poku idadi. El ta fla sénpri ma el kumesa trabadja ku kuatu anu. E stória sen mai di sufrimentu ki el ta konta nos, nton nu kria ku kel ses difikuldadi, ses trauma, nu fika ku el un bes bai. Nton sénpri nu fika ku kel ótika di yo, trabadja duru pa bu ka sufri moda mi. Nton ti inda nos nu ta trabadja un bes bai, nu ta fika ta trabadja si ki txeu bes bu ta fla si, yo, N ten ki tra un féria, má é kel kuza. Bu ta kria ku kel trauma di, man, nha pai fronta, nha mai pasa pobreza, nton es tevi ki trabadja duru, nton nos mudelu é si, é trabadja un bes bai, pa ka txiga kel lugar li di kes, pur izénplu, pa N ka durmi riba kaza, pa nhas fidjus ka fika na rua, si móre pa es ka fika ku ses ses algens ki ta trata-s, kuzê, kel kuza ki Richas pasa, ô ki bo bu pasa, ô ki Roki pasa, bu sta ntende? Ke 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 kuzas ki ki nu ten ki ki prende. Nton tudu kel-li é mésmu inspirason pa tudu algen ki odja, ki sa ta odja, ke pa bu ntende stórias di vida. Pamodi N ta N txoma-l revelason pamodi el ta ben revela mésmu realidadi di vida. Nton, nu sta kuazi ta txiga na, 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 na fin, sima nu ta fla ke, ke, ke pa nu da kel, kel, kel pontu mésmu di, pamodi stória é kontinu, nu ten faze más parti, sima nu fla, ke é bon, é txeu dimás pa ta konta na un óra, un óra i meiu ô dôs, i kel verson la. Abo na bu lójika, un ótika, kel óra bu fala di, di, di igreja ku ta baba la na, na kes kultus, pur izénplu, N kre perguntaba el kel óra ke un trabadju inpurtanti ki es ta faze la déntu, di ka ten formasons asi prufisional, má sénpri ta bai diferentis igrejas ta bai la ba leba kes mensajens puzitivu. Modi ki kel-la foi inpurtanti pa bo, kes mumentus la di xinta ku pesoas ki sta fala di otu kuza, ta fala-u di un otu vida, ta fala-u di un otu realidadi ki é ka kel ki leba-u kadia? Sima, i N kaba pamodi sima N sa ta flaba na kumesa mi N tivi poku konhisimentu. Kantu ki mi N tivi konhisimentu N kaba pa N interesa mas, kaba pa aprofunda dja ki tudu rilijion N fika ta kurti pamodi N kaba pa N odja ma Mesias podeba seba un algen moda mi, un algen moda mi, un algen ki ki éra di getu, éra di getu si, ki sufri, N bai sénpri si, N ta fikaba ta obiba, N ta fikaba enkantadu ku se stória, sénpri N ta kria poba se stória na nha peli, pamodi sénpri el ta fla, Bu ten ki xinti dór di bu prósimu, poi na peli di bu prósimu. Fraku ki ta ben erda téra. Sin, kel-la N fika, seja umildi, kes tipo palavra si, el fika ta molda-m, N tanbe N prende tanbe ma un spada pa el torna un spada, ten ki ta batidu txeu, ten ki torna un spada. Moda mi, N tive ki ta batidu txeu pa oji N ser un omi ki mi é oji. Ami nha planu, nha ideia é skrebe un stória di nha vida, ten un livru baziadu na nha stória, ki un dia si N móre, N móre, N viaja pa N dexa nha legadu. Dja ki poi otu algen si pa inspira ku kel-la, kel-la i sénpri N ta tene kel-la na ideia, dja pa N kontinua ta dizenvolve. Pa N dexa algen pa prende más ku nha spriensa. Ma bo sabe ma na un anu bu ta konsigi skrebe bu livru? Sin. Abo si xinta li bu skrebe un pájina pur dia. Na un anu é 300 i tal pájina, pa kel é pilon di livru. É sô bu tra un pájina pur dia, ô pelu ménus mei pájina pur dia, bu ten un livru di 100 i tal pájina na un anu. Sprimenta faze-l pamodi é un terapia mésmu kel alíviu pa konta bu stória. Pamodi mi alén ta fla-u mi tanbê N ten kantanu rapaz ta fla, Yo, bo ku tudu spiriénsa bu ka sta skrebe livru, pamodi bu ka ta skrebe? Má as vezes é kel kiston, kel-li é livru ki nu sta skrebe. Sima ku fla, kel bai kadia ba ba fala ku nhos, leba kes mensajens i tudu kel-la é un livru pa mi. Automatikamenti ki pa mi N skrebe-l as vezes sima N fla pa mi N pô-l na letra é txeu bes é artifisial dimás dja sin é ka ta sai pamodi mi nha don é kel poezia di mumentu é kel ki nu sta nel i txeu bes ki sima ki N fla mi tanbe N podia skrebe más di 700 livru si N fazeba mei pájina pur dia má é kel kuza di alves si N ba xinta pa N skrebe mei pájina pur dia N pode xinta ku bo na meia óra N fla un milhon di pájinas dja bu sta ta ntende nton é kel parti la ki nu ta fla ki é rei di inpurtanti pa nu inspira pesoas ku stória, ke kel ki nu sta faze li ke é ka djobe vizualizasons, é ka djobe sigidoris, nen likes, nen nada di kel-la, é da kel plataforma pesoas ki normalmenti ka ta dexadu, ka ta kriadu kumunikason pa es. TCV ka ta txoma-u pa papia, tilivizons tradisional ka ta txoma-u pa papia, abo bu ka ta kanta, bu ka ta djuga bola, nton ka ten kanal pa povu ntende. Bu sa ntende? Tupac es ba obi-l so kantu e bira famozu. Ma el nunka e ka muda mesmu se konversa di famozu i menus famozu. Se ka tinha kel fama, Tupac ta serba mas un ki nunka es ka ta obiba, ki es ka ta sukutaba. Bu sa ta ntende? Nton sima ku fla di mesmu manera ku bu odja kel Misias bu fla sin, pera kel storia la e storia di mi tanbe N ta relasiona ku el, e un storia di un di un karater moda di meu. Pamodi kriandu na kondisons, bendu di kondisons di umildadi, o memu pontu e fla ma mi e algen. I e kel parti la memu ku ta obi na mensajens ora ku ta bai na di na kes kultus na na kadia, e kel parti undi ki nhos ta obi pa primeru bes ma nhos e algen. Pamodi normalmenti ka tudu guardas, ma maioria di guardas ka sa fla-u kela. Bu ka ten formasons, bu ka ten psikólugus memu, pamodi txeu brodas di más pa ten ténpu pa xinta pa ten kuidadu ku kada un pa bu ba obi-l. Ma na kes kultus la, bu ta ben obi kes palavras la, Deus é amor. Nton, pa primeru bês, bu ta ben obi amor kómu un téma sentral. Bo bu xinadu ma kuzas é rabata, kóre, toma, ôdia, diskonta, pô kunpanheru kornu, traison, é kel-la ki é narativa di sosiedadi. Dipôs bu ta ben kumesa ta obi tudu kes pontus la. Kal ki é bu mensajen, kal ki é bu pontu fokal? Pur izénplu, bu korda di dia bu ta fla si, kal ki kal ki é nha mison? Kal ki é bu mison oji? Antis éra kel mundu di kriminalidadi, bu bu foku éra la. Gósi kal ki é bu foku? Gósi nha foku é pasa mensajen, pasa mensajen é algu di bon. Ma si algen ma para alén di bu pode sa odja un kuza negativu, ma senpri ten ladu puzitivu. Ami, si, ami, ami nada N ka tinha nha manu. Gosi oji N tene kuazi tudu, N tene nha família, N tene nha kaza, e pamodi N ka perdi foku. Ami N sabia ma N sa kaminhaba, ma N sabia, N ka sabia pa undi. Oji N sabe, N sta li, N sabe ma dja ma N ten ki dexa nha legadu, e faze algen konxe nha vida, faze algen konxe ma ten un ladu puzitivu mesmu nun ladu negativu, mostra ma algen ma kadia ka suluson, ma krimi, ma inveja tanbe ma ka suluson i kel spiritu di kamaradajen, kel union ki é inpurtanti. I kila senpri N ta fala ku tudu algen ki nu ta sta na nha ridor. Nu ka ten fala, senpri ki ministra nu sta djuntu, nos fala é algu di konstruson, fala kuzas útil, fala algu di distruison. Pamodi N sabe ma kila ta kaba pa afeta mentalmenti. Oji bu pode ka faze-l, manhan bu ka faze-l, ma otu dia e ta kaba pa bu faze-l pamodi sta na bu subkonsienti. Uau! Sim. É kela mesmu ki é beleza li, xintadu frenti mar, antis bu sta na kadia. Nunka ku imaginaba ma ta tinha kel liberdadi li. Ali ki é bu skritóriu, imagina di undi ki bu ben. Bu sa ntende? Odja, odja kel kuza, odja bu kaminhada tudu mo ke foi. I bo gosi li sen sen bu ten ki odja so pa frenti, so bai pa riba. É kel kuza ki N ta fla sénpri, N fla, ten kuzas ki bo dja pasa ki mi N ka pasa. Mi dja ba durmi na rua pa mi un dia é uma trauma pamodi é un kuza ki N ten ki ba adapta. Ma bo dja sabe kel é modi, dja sabe kes sufrimentus la é modi, tudu kel-la dja na bo, bu ta fla si, ok, mi kel-la dja N sabe modi, si N bai pa la dja N sabe ma é un kuza ki ka sta ben rabenta ku mi. Nton, bu tene un vantaji ki txeu bês pesoas nen ka ta ntende kes spriensas la, e ta fortalese-u. Nton, no nu ka ta krê pa nu ben pa kes kaminhu la, má sima ku fla, bu prende ku kel-la. I más inportanti, bu ta kontinua ta inxina pesoas pa ka bai pa kel kaminhu la, má kel-la é ka manera. Nton, é kel-la ki nu ten ki faze ku jóvens di oji en dia. Un monti ta kontinua ta bai kadia, un monti ta kontinua ta móre, má kes ki nu pode, sénpri nu ten ki txiga nes. pa nu faze kel trabadju la. I kel ki nu sta nel gósi li, sta ben, alguns jóven ta ben obi-nu. Sta alguns jóven nes mumentu ta obi-nu ki é la ki é se kaminhu. Nton, lógu é inportanti pa e ntende ma kel kuza ku papia li é se futuru, ki dja bu da-l el se frenti pa e para pa e fla si, Oh, será ki N krê bai la ô N ta para gósi li pamó brother dja da-m tudu prujétu mó ki sta ben ser di meu? Pa N ba xinta la na kadia pa guarda ba fla-m kel mésmu kuza la, ku sórti, si bo é sortiadu ta sai di li ku vida. Ma mésmu nos é gratu pa pa bu mumentu, pa bu izisténsia, pa kuzas ku ta faze, ku ta fla, pamodi txeu bês nu no nu ta nu ta inspira kunpanheru. Pa sénpri N ta fla na bai kadia tudu kes stórias la é stórias di di sima ku fla kel di séla, N ta lenbra kel-la prátiku, bu se. Kel momentu di entra dentu sela di oia brothers pamo kantu N txiga kaza kela ta e ta e ta afetou e ta inspirou kel kuza di persebi pa N fla sin man ano nu sa ta kre kaza ku xis metru kuadradu enkuantu kes brothers la es es ta djobi so sta livri yo bu sa ntende tudu kela o ki N sta pensa ma N tene difikuldadi N ten ki lenbra na kes momentus pa N fla kal difikuldadi man. Brothers la ki tene difikuldadi i si es inda sta bibu i animadu man anima man nton bu sa ntende tantus kuzas ki nu ta inspira ki nu ta fla bu ta pensa ma bu sta tristi bu ta pensa bu ta fla man abo rapaz la ka sta nen si dja kume abo bu tene kumida bu sta tristi abo es alves ka tene nen nada di kume nton tudu keli nu ta kaba pa inspira na kunpanheru i é kela ki ta ponu en konekson ku kunpanheru mésmu. Sima nu fla, ka nhos skese nhos tudu li na prainha, na praia, li na linha d'agu. É sô nhos ben na prainha tudu dia, nhos ta atxa nos kamarada li. Nhos ta ka ben, nhos ta odja-l. É pa sauda, pa salva, inkumenda, djuda, kunpra se produtu. Sima N fla-u, bu ten ki fika ta manda publisidadi. Bo ka sta manda nada ku el. Mi ki sta faze-u el pa N ba pui. Dja N fla-u, é un monti algen ki ta manda-m pur dia pa N ba ta poi. E pô ta manda tudu fetu pa N ta poi. Pamodi nu ten kel alkansi, nton é inportanti kes alkansi li pa txiga la. I, i bu ten ki N ten ki, bo ku manda-m, N ten ki manda Oracy pa ta da-nu uns pintxadurinha tanbe, pa ta djuda na kel parti la. I sima N fla, dja N fala ku el, nu ten ki bai la na el, ten ki bai la na el la tanbe, sta tudu konbinadu la pa nu. El tanbê ta da kel projeson bon. El tanbê ben di la. El tanbê é di Safende. El tanbê ben di kel vida, bu sa ntende? Oji é konxedu, má é inportanti pa, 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 pa abri kaminhu pa brothers, pa ke kel trabadju ki es sa faze li sin sin, ta da projeson a tantu otus la sin sin na, na komunidadi. Nton, gratidon. Kal ki é mensajen final ku ta dexa-nu li sin i pa nos povu? E mensajen ki N ta dexa pa nu ka julga nos prósimu, pa nu apoia si nu tene di apoia nos prósimu sen julga. Uau! Izatamenti. Ka bu julga pamodi kel mésmu midida ki bu julga, bu ta ser julgadu automatikamenti. Pamodi na fin nos tudu nu Nu tevi maus mumentus, nos tudu nu faze disizons, nu skodje disizons eradu, nos tudu nu fadja. Ten uns ki ba kadia ki pegadu, ma ten un monti ki ka pegadu. Kel ki N ta fla broda sénpri, N fla si, nau, nos moku ta sta na kadia si realmenti tinha un sistéma undi ki bu ta ka faze eradu bu ta ba kadia otomátiku. N fla, nos tudu sta na kadia, brother. É ki kes ki pegadu ki bai. Ma na lójika ku txoma algen kriminal ô menti kriminal, nos tudu nos é kriminal i nu tevi mumentus di mentis kriminal. Nton parti é ntende kel prusésu, ntende strutura, sima ku fla, kel ten kel empatia pa bu persebe no nu ka sa vitimiza ningen, nu ka sa fla ma nen nu ka sa justifika i ason, ma sin pa nhos ntende konsekuénsia di falta di amor. Ora ku un kriansa sima Tupac fla kel ódiu ku da kriansa oji ta ben rabenta kontra nos Thug life yeah The hate u give little infant fs everybody Nton é pur isu ki nu kre konta kes stórias li pa nu ntende tudu algen ki sai afetadu ma é ka so bo Bus familiaris, vizinhansa, sosiedadi, guvernu ten ki tra dinheru pa jeri tudu kel kiston li sin sin Nton rapara, kantanu ki bo bu ka produzi odja-u gosi kantanu ta produzi. Gosi bu sta da di volta pa sosiedadi. Bon, bu sta ta kunpra kumida, bu sta ntende, bu sta ta kunpra produtus, bu sta ta persebe tudu kel-li, óki algen kunpra na bo, bo ta kunpra. Nton, bo gosi bu sta produzi ki bu tevi oitu anu, un oténtiku, sima ta fladu. Enprendidor. Gosi bu sta enprendidor, antis bu sta parazita. Parazita. Óki nu ta konsumi, so konsumi, nu ka ta da nada. Ma ti parazita el ta da di volta, pamodi kel kuza ki nu ta pensa, alvês nu ta fla, Nau, na kadia, rapara, bo standu bo na kadia, bu jeri tanbe ikonomia, pamodi bazikamenti kes jovens ki sta la ta kaba pa produzi, ma kel kuza ku fla, nu debe insentiva mesmu strutura pa guvernus kumesa ta da mas inspirason pa jovens la dentu. Ou ten talentu sen manha ki ka sta diskubridu la i inspira prinsipalmenti pa es ben ku kel mentalidadi yo pa ben djuda. Asi es ka ta volta. Gratidon mesmu, foi mas un grandi mumentu di revelason, tersera parti, sima nu fla, mo ku kre pa es konxeu? Wilson. Wilson, nominhu? Real Soldier. Real Soldier. Nu ta ben dexa li sin sin se Instagram di se business, el un empreendedor, pa nu kontinua ta motiva-l, ta djuda-l, ta inspira-l, nhos ta sigi-l y nhos manda-l mensajen, ken ki kre kontakta-l é so nhos bai na se Instagram, nhos kontakta-m pa nhos djuda, si nhos ten ku ideias o suporta na kualker perspetiva nhos da-nu fala. Paz. Yeah, tap.